Bang bagi rambut, Jis. Jis, bilang rambut. Bang, mau dikasih duit, Bang. Bang, mau dikasih duit. Bang, mau dikasih duit, Bang. Bang, bagi rambut. Dari Sanggar Tugu Rawa Kalong. Abang nggak nyadar saya dikacangin aja. Diam, diam. Sanggar Tugu Rawa Kalong. Ondel-ondel kakek-kakek. Jogetannya mantep ya. Asidik. Mantep bakso jogetannya asidik. Buset anjing. Lu kan jogetnya ke situ ya. Tadi aja pengen dikasih duit, tapi joget aja gue pengen kenal rasa. Bang bagi rambut bang, bilang Ben. Ini dikit aja. Bilang bang bagi rambut bang. Bang lagi video dong. Iya. Ada apa? Ada. Ayo tempat tadi lagi. Siapa tahu bentrok sama Kansa. Ayo Ben tempat tadi. Nyicih.